Ngingu-Esam. Phezulu ezintabeni phakathi emiqolombeni emanzini nasemathafeni emthini nasemadwaleni siyathoba ebukhosini siyathoba ebukhosini siyathoba ebukhosini. Kwathathwa izinkanyezi zafakwa emehlweni wakhe, kwathathwa imfudumalo yelanga yafakwa enhlizweni yakhe, kwathathwa indoni yagcotshiswa esikhumbeni sakhe, kwathathwa imfihlo yabekwa olimini lakhe, kwathathwa imfihlakalo yabekwa ekhanda lakhe, kwathathwa uthingo lwenkosazana wambeswa lona, kwathathwa ukucula kwezinyoni kwenziwa iphimbo lakhe, kwathathwa ukuduma kwezulu kwenziwa intukuthelo yakhe, kwathathwa ubumtoti bamanzi benziwa iphimbo lakhe. Uyichiza lokuphila kwabomileyo, ukuphola komoya ezintabeni, uyinkondlo ephila emhlabeni. Umoya, amanzi, umhlaba, ulwandle, ukushaya kwamagagasi, iphunga lawo, intaba, ukucula kwezinyoni, umoya wayo obandayo, imvelo, izimpande zesihlahla, ubunzulu baso, impophomo, umfula, ukugeleza kwazo, isiziba, ukucweba kwaso, ubunzulu baso, imfihlo, isibhakabhaka, ukukhanya kwezinkanyezi, ilanga, imfudumalo yalo, inyanga, ithemba mekumnyama, ukuduma kwezulu, ukubaniza konyazi, isihlabathi, impilo, indalo, umuntu obunjwe ngesihlabathi, umphefumulo, ukuphila komuntu, lalela, ukushaya kwenhliziyo, ukuduma kwezulu, lalela, igazi emthanjini, ukugeleza komfula, buka amehlo, usizi, zinkanyezi, injabulo, ilanga, ulaka, lunyazi, ukuphefumula, ukuhogela umoya, lalela.